Ok kevai kachejor pulo tangte sai langno pen mate lata isi, sai langno angbong pen ke lata isi keheno nei asai lo lata. Lake sai padulo. Choklem asai avedetlo ma? Pirthe an asai ke-ong choklemdun athai avedetlo ma? Neli pudam, neli jongjong pen pudamji pulo tangte keselep nei abangphi lo, lapen kamatha thekthe nei, kamatha keheno nei abangphi lo, lapuson kachomatha abangphi pulo tangte totlun pensi joike pensi tangka long nangji pu kamatha abang lo. Keselet ari akeng kepaklem selet. Selet le pulo tangte pirthe an asai ke-ong lahenlo ma, sai adulo ma, choklem nangji. Ok kevai kachejor along pulo tangte amethang aphan kanahok lapen rat aphan kepanahok pon thepik an. Ke-ongdung atum chini sitame kechinine atum dolang, lasi chethan ponlonang, chethan the aphrang aphrangsi neli chethanlo. Kardom kadokave aphanta, neli men Sangpi Merlin Tokbipi, neli Dongmukak pensi pu. Neli channel along jongsi nanglitum akimi lang pulo tangte subscribe iktha, subscribe iktha, lapen like, comment, share iktha. Neli channel along ke arnivang ta ahokpet alamsi neli than ponpon lapen chethan chemum ponlonang lapen neli ning kamatha. Ilitum Karbi Anglong arlo sitame paklar chen nangji. Un an ke neli ahin pen tame bor-idunji pu pensi neli labangso channel kangpu lapen neli kamatha ili Karbi hijan, Karbi tangte Karbi pulo tangte chinghon nangji, ajat ahut puno, kesung ahut puno, keboi ahut puno, ajat ahut sitame ilitum isi ining isivet nangji lapen chinghon pon thek nangji, chijinso pon thek nangji pu pen. Lapen sai langno along lo pulo tangte ilitum isi chebidun nangji. Kadokave atum sitame sai langno keklem atum aphan pulo tangte ilitum pudun nangji lapen lason keheno pu chethandun nangji, chemumdun nangji. Lapuson chethandunde chemumdunde pulo tangte abe dokokpo, kaprek atum ta aning hangdundetpo. Non halatum along thekdun longlo pulote, o latum me joike pensi tangka kelonglo. Bang hem dojoi pensi aning hangling chepang-i, ilong chepanglak-i, long chu, ilong jun, ilong. Poisa dengdun loklok, tangka dengdun loklok pusi mathadundetpo, akeme asai tendunkokji. Lasi ilitum chethan pon nangji. Ok kevai kachejor pulote lake keheno dak asai lo. Lapen sai padulo lake. Lasi ning hangdun nangne, choklemdun nangne lason ke. La non keklemtang an atum aphan sitame sodak pen ingsai pon nangji. Sodak pen ingsai ponpe pulo tangte abe dokokpo. Choklem ta chok thangthe lapu. Molote jok vanji, jok phlotji la. Charju un pulote ako lason asai choklem atum ke charju unlo. Nongno ta charju unsi choklemlo mati lasi. Mo charlidun abang dokokji. La pacharlidun abang pavedetji pulo tangte ilitum isi chebidun nangji, isi angtong chebidun nangji. Lason asai choklem atum aphan ke sodak pen ingsai pon nangji. Lapen lason asai keklem along kanahok thepik pathe pilo. HIV akeso kelong chatpiklo, kelong chatpiklo pathe ke la ok kevai chejor a-osopi ke bang ko-an meme langno no kopi bang akhei pupe ajat pupe kepangrumdun abangphi lo lake. Bang ko-an along pen lone si lake kepangrumdun. La along kedam abangphu. Komane ke HIV akeso dokok tahai, komane kopi ne akeso dokok tahai. La along kedam abang chu-undun lokpo. Komane ta longpon lokpo. Hala ahem asor doji, konane a-girlfriend ason doji, komane kaprek abangphi along ako hala ta pa-un thu lokpo. Lapusonsi chi-un chi-unpo, ako chinidam nangji ilitum. HIV akeso lo pulo ta kecholong loklo, la positive lo pulo tangte ilitum chepameji aphan chetorok mate doctor atum kipu medet ke medetdelo lake san. Medicine hai do sitame lake kachelang pu ining chepathe pon aphan chot mate non amat ke lapu chelang pon pon dawai medicine hai en ponlo pulo tangte damdongji pu aphan anvetlo. Medetdelo labangso keso ke, lasi labangso keso pen ke ilitum cherepik anangji. Madu abangphu madu abangphi sitame cherepik anangji lasi. Me heno asai sitame matha pame pame nangji, emethang aphan chematha lok nangne, kaprek aphan ta matha pon nangji. Ne labangso asai choklem pen lo pulo tangte ne methang aphan kanahok kethe abang chebikok lo sitame kaprek atum ta kanahok thetanji pu abang matha nangji. Lata isi ilitum Karbi akhei aphan kanahok thepiklo. La ok kevai chejor ahin pen ta. Alang abang ke kopi tong chemathalo ne lason kachematha tha atum. Sitame ahem asor atum ta ko-an lone aning aduk dodunji la. Ok kevai kachejor along kedam abangphu atum ahem asor atum. Haladak ahem along ke tangka, ahem asor atum aphan ke tangka chipipe, maha chipipe. Averek rakrak ta alang ke haladak ke pidam nangji. Halaso abangphi along ke, ok kevai chejor abangphi along ke. Lapuson ko-an lone amit la Sopinso atum along pen ko-an lone tangka ke-endun, tangka kacho-endun, ali kacho-endun. Lata isi kanahok lo. Lapen HIV akeso longloklo pulo tangte, haladak kelongdamlok abangphu chot ta kali, alangli hem asor atum ta longdunlokpo. Lasi lapusi chingdangbom chingdangbompo, lata kanahok thepiklo. Lapen ilitum Karbi Anglong arlo lason sai langno, lason society aphan ta lake isi henopik asai lo. Therak meme alam lo. Nonke aphrang aphrang ke lason chethandunde, emethang ilitum Karbi Anglong arlo ke. Sitame nonke kopi atomon langno tong nangkejaplo ne, konat atong kecharlidunlo ne, kopi kemathadunlo ne, sitame non lason jumput nangnatlo, jumput ason lo. Along along ta arjudun longlok titi lo. Chetherak meme anlo. So-arlo atum kadokave aphan le neli kepudam kali, la kachoklem vekvek atum aphan. La-an kaselet lo ma laho? Pirthe kam thekdun longledetlo ma? Joike pensi tangka dengdun long nangji, pang-e longlim nangji, chome ason chodun long nangji, akeme keme ason endun long nangji. Nangmethang, nangri hongni do, nangkeng hongni do. Choklemdunnon, chodamdunnon, kaprek kaprek sai keme do-o mati. Lasi lapuson aning kehang abangpi atum aning chelarnon. Keme-o asai kalilo lake. Ilitum Karbi Anglong arlo aphan kanahok the-ipik anlo. Nangmethang nangnong nangthang seta junolo. Nangmethang nanghem nangrit nangdon nangrap atum aphanta amahang kapangtinglo. Ko-an lone aning nangkedukdunji, aning nangka-oidunji, nangkatherak rapdunji. Nangmethang abang therak re det tahai. Therak re si kechoklem hailo ke. Sitame matha nangji, nangmethang aphan chemathalok kechokche. Lasi la sai langno, mate la ok kevai kechejorpo ahin abangke chejadun nangne, charlidun nangne, keme-o asai kali lake. Ilitum Karbi akhei atum aphan sitame lake isi kehenonei asai lo, so-arlo atum sitame labang cherepik nangji, chomathadun nangne. Lapen lake chomathatang atum aphan sitame sodak pen ingsaipon nangpo, ingsaiponpe pulo tangte chejabompo. Akeme asai tinkokpo. Lasi neli lam arjan kaselam lake ilitum so-arlo atum sitame cheredun nangji, chethan chimumdun nangji, akeheno asai ke chomathadun nangne, akeme asai dopik, akeme asai si klem nangji, mate HIV akeso pen sitame ilitum chepajokdun nangji. Penang an ke methang erideng si do, lahai keso ahormu pen chepajokdunji aphan ke. Lasi un an ke emethang pen chepajokdun nangji, lapen emethang chepajok along idung erai atum aphanta pajokponpo, emethang kemesen along idung erai idon erap atum aphanta meponsenpo. Lapen neli labangso alam arjan kaselam ke komatne aphan ning padukhrup nang, komatne aphan ning pa-oilak nangpo aphan neli kaselam kali. Sitame ilitum Karbi hijan, Karbi angbong ilitum mesen nangji, kaiketa ingthir-et nangji, me-et nangji, ilitum bang adim ason ilitum ta ekdom mesen nangji, kaiketa the-angdun chen nangji, akangting anat kedun nangnelo pu pensi neli labangso alam arjan kaselam. Lasi mo kaprek alam arjan along le puthot chetongthunang, kadokave ta dome thakme, kardom.